King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Pamuklat a panalangin. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ba na keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, layung patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Tuki tana pu. Lumakas tamu't pibulayan ning lasan at kamatayan ning Dios a mikatawan tau, ban atlusan na katamu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun keng geku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun keng geku. Agyang ala yang kasalanan, inatul deng kamatayan. Ginu, tinggap na't pemintuan ikang keyang gaganakan. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun keng geku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun keng geku. Ing mumunang estasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inabus me ing yatu. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape. Pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa. Pepasalamat ya king Dios at binye ne karing keyang alagad. At nganang sinabi, "Minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ya ing daya kung mibubu ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun, bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ba nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, akalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan. Kanita adake mi naman ing keyang bie at lugud karing kapara ming tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Kabayat na ning krus a ita a pepapusan da keya, dapot iti pibatan na ya, ban keta ayatpus na ka. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ke ing bie ku. Ing kaduang estasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Karas da king bunduk ning Olivo, nganang Jesus karela, "Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud ya at menalangin. "Ibpa," ngana, "nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing matupad." Pepakit ya kaya ing metung a anghel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdam na, lalu yang menalangin a taimtim. Tutulu ing pawas na a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, belikan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panamdaman. Alang patnang manalangin ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan na ning pangusibli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya at masakit tanggapan paintulungan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili, a balamu makakawani kami keka. Pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tapukanan mu kami king banal mung Espiritu, kanita patatagan na kami at saupan matibe, manalig at tupad king kekang kaburian. Iti ya ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginu Jesus, mipakung king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King pamakarine na king kekang pasyon, mapait nang lasa halus e na akumkum, angga king ing pusu na king sundang, a mataram mitaglusan yang layun. King panlakad ning Ginu tamu, misubsub yang mumulang uktu. Ban pawagan na kekatamu, ing tikdo tamu't magbayu. Ing Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing katlung estasyun, ing pangarakap Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun purian. Pamamasa. Magsalita ya pa i Jesus, inyang dinatang lo ring dakal a tau. Panimunan na lo ning taung milagyuan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus, ba neng uman. Dapot sinabi nang Jesus kaya, Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardiano ning templo at karing makatua na ning balen a minta karin ba reng dakpan. Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palo. Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin, makanyan man e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman, ya ing mimiral. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing keyang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus ding alagad na. Ding alagad na pauli ning takut dang marakap mu naman, tigusan de i Jesus at tiniplad la king madalamdum. Pauli ning kekaming sama, suspetso, keyalan pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makayaliwa kekami. Uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus, at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming meyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalamduman karing kekaming panimanman. Kanita akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginu ming Jesus, mipaku king krus at mipasibyang mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu, a mipalad dili maging indu na ning miglalang king orbe. Inyang mikit lang indu na, e mu nanu ing lungkut da. Jesus, uli na ning sugat na, ninung e malunus keya. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ing bie ku. Ing kapat a estasyun, ing pangadala Sanhedrin. Ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning malmung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pilit lang manintun ebidensya ding pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan na Sanhedrin laban kang Jesus, bareng apapate. Dakal lang saksing memigawang patutu laban keya. Dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Atin mapilan a sinaksi laban keya, at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam ming sinabi na, "Lasakan ke ing templong gewa ning tau, at kilub da ring atlung aldo, mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan ne i Jesus, "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus. Menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios?" "Aku," nganang mekibat Jesus. "At ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king danin nang wanan ning mayupaya. Akit yang daratang kambe da ring biga banua." Panalangin. Mapamakalulu. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng inatulan a makapauna i Jesus antimong atna karok a tau, menintun la pang saksing munye patutu, bayang mangaintulid miparusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas usgahan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan anggang pawa ngang kalaraman, ban apatibayan mi mu sa itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming pusu ing nasang matul, at itabi mu karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalita laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabiasnan manintun king kayapan a mamale karing sablang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo magingalu ya ing krus, tatangalan ne nitang Indung makalunus, ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Simon, sinaupan ne i Jesus, pamusan ing keyang krus. Pawagang dapat kang sumaup king dapat a pamangabus. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kalimang istasyun, ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun, uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Atyu palalam i Pedro king patio, inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug. Linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepayalya nang Pedro iti. E ku balu ni e ku antindian ing buri mung sabian, nganang mekibat. At minta ya king pasilyung palwal king pasbul, banda king pasbul dalan. At tinulauk ya ing tatio. Ikit na ne naman ing ipus a babai, at sinabi na karetang atyu karin, ing taung iti metung ya karela. Dapot pepayalya na namang Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a pinandit, ding taung atyu karin, sinabi ra naman kang Pedro, talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa ya i Pedro, talagang e ke akikilala ing taung ayan. Kanita ne man tinulauk kadwa ing tatio. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus kaya, ilingad mu kung makatatlung ukdu, bayu ya makataduang tulauk ing tatio. At menangis ya. Panalangin. Dios. Ginung Dios, e na isip-isipan paimburisan neng Pedro ing keyang maestro. Tikian no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patio. Dapot, pauli ning takut nang dakpan ya naman at pilitan munye patutu laban kang Jesus. Pepayalyan nang Pedro ing kayabe ne i Jesus. Maralas, kapamilatan ding ding kekaming amanu at dapat payalyan mi naman ing balu mie i Jesus at ing paralan ning keyang lugud. Pauli ning tutu, tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa at ing malyaring e ra pamananggap kekami. Magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang duru. Pagkalaman mu keng tetagan, tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit iting pamaglakbe. Mananu na sang ding amanu mi at dapat masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti ya ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Ginung Jesus, mipaku keng krus at mipatang mie. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis at e magnasang dumame king kaplas na lub ning Indung malumbe? Veronica, ketang lunus na, pinulis ne ing lupa na. Ing Ginung malugud kekatayu, minaglu ing ablas na. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kanam a istasyun, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun uli ning krus inatbus me ing yatu. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan, at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya. Ngara, arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buis king emperador. At sasabian na pa king iya mismu ing Kristo ing Ari. Kitang nang Pilato keya, "Ika pin ing Ari da ring Judio?" "Ika na mismu ing sasabi," nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, "Ala kung akakit a pamikasala na niting tau." Dapot pipilit dang sasabian, "King kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Migmula ya karing Galilea, at ngeni miras ne keti." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato, ba yang miyatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus. E ne man piglalu ing keyang sarili karing kalaraman a parsala ra keya. Ing yatu, usgahan na at atulan ding paralan mu, Ginu. Ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming bie, alang patnalang munye patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau, ing e manamdaman at e maspak a pusu, nung atangalan ne ing indung tutung bigu. Pasibayu yang misupsup ing Ginu tang mipnung lugud, pati ring sugat na king gulut, mebakbak la't mengagalus. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kapitung istasyun, ing pamamaruk at pamangoronang suksuk kang Jesus. Asamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Inya pepakua neng Pilato i Jesus, at pepabarug na ing latigu. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus, at pinutung de king buntuk nang Jesus. At pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio," at kaybat penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitungan nang koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura, at kalapastanganan ding tampalasan ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong kekang balayan at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Lilinyan mu kami anting suging kaparian, talapagmana ning kekang kayarian. Kapamilatan ding kasakitan a delanan ning Ginu ming Jesus, pagkalam mu kami tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mu kekami ing kapatawaran mu. Dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubliang mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura, at kalapastanganan ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa mekagyu king batbat de timpalasanan. Lunus ding babaing Judio, tinangis lang memunanu. Dapot ing lalu tang tangisan, ing kekatang kasalanan. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kawalung istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapat ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalang na neng Cesar." Panandam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linukluk ya king piukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Batu. Kanita, aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-aalas 12 na ning kaugtung aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus." "Ipaku ke king krus ing kekayung ari?" nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ring pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Inya binye neng Pilato karela i Jesus, barang ipaku king krus. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, kapabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato, aliwa ing katuliran nune ing pamalak da ring tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi pang maygit a ulaga ing malyaring sabyan da ing aliwang dikil kekami, kesa ketang mayap a kapabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daigding sablang magdusa, pauli ning keyalang katuliran, pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginu ming Jesus, mipaku king krus at mipasubling mie, pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau, ya ing meging sangkan nung bakit miparusan ya ing e makanyan-kanyan angga king kaladua ning duang na ning kamatayan. I Jesus king pangaynana, atlung ukdu misubsub ya, ding sugat karing pagu na, alang pat na dara ya la. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing Ika-9 a istasyun. Ing pamisalubung di Jesus, ila di Simon, at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Inyang dela ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu. Ing lagyu na Simon, tau ya Cireneo. Pinigil de at pepapusan ing krus keya, kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau i Jesus. Kabilang la kareti ding babaing manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, "Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu, ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de Jesus kang Simon Cireneo king pamumusan na king krus, uli ning takut dang mate ya dalan at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung misan ding kasakititan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu lang at nakabayat ibekut magdili-dili. Pagkalan man mu kaming sikanan, mamusan karing kekaming krus, at maralas a ugdu, e mi la akakatagpu ring kapatad ming mangailangan kasaupan mamusan king krus ning bie ra. Nung misan, mas mayan la pa pin ring pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangailangan pa mu karing sarili mi. Ayabatnan mi ing pangangailangan ding malungkut, pakalulu at magkakasakit king malagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul ning lugud, ibat king banua tangkilikan mu ku sana lub, ban king pusu mu, ing pusu ku, akua nang midaup. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas da ya. Ing sugat ning katawan na, mibayu at dinaya la. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kapulung istasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. At dela re Jesus king lugal a ausan dang Golgota. Ing kabaldugan na, lugal ning bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na ininum. Pinaku re king krus, at pirake-rake da ring sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la ban abalu ra nung sanung idake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayadnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Panalangin. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap man king lub na ing lasa at kasakitan, ba na kaming ikabus king pangayalipan king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mo ring kekaming kasalanan at kakulangan, pisanmetungan mo ring pisagsagan mi. Uluan mo ing pusu, layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Panamdaman ku sa ing kekang panamdaman, ining pusu ku palambutan me't palinangan, king lugud nang Kristo, Ginung palsintan. Inukyat ing alang katawan ning krus a keyang pisanan. Pinaku ro, bitis na't gamat, iti ngan ba kang miligtas. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing katlung a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Ing mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Piglibak ne naman ing metung karing kriminal a makabitin. Ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sibianan ne ning metung ing kayabe na. Ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu, kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat, sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan, potang datang kang bilang ari." Nganang Jesus kaya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso." Panalangin. Alang anggang Dios, king panaun nung ding libu-libung taung mayayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun, Atin kaming metung a Yari a midaun king bie na king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasngawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne kasalanan at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalam mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus, busal ding kekaming lasa at kasakitan. Saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad, manyundung babie kasngawan karela. Darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananasang misan a aldo, ike ngan akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat at kimtam na ning menatpus kanaku. At nung oras yang mangingalu ing krus ning kekatang Ginu, manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kalabing-aduang estasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat, diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita. Ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat, inawad da kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la ding puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot, inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikikan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampong danum. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na neng pepaina ning alang tudtud a bengi ing pamamarug da at pamangoro nang suksuk. Ampo ding lasa at kasakitan ning pamamusa na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming angwan king alang anggang karalumduman at kasiran lub, dinau neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi ya kayang ayablasanan itang maulang lugud pepakit nang Jesus kekami. Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atyu kekami, at pati na king bie mi, para king ikasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alang patnang sibul ning kanuanan ampo ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na ampo't pauli ring kasalanan ku mete ya, pauli ku busal ning kasakitan dinaun na keyang inawa. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap neng Indu nang lunus. Ikit nong gamat nang mebusbus, ban ika keyang ikabus. O Ginu, mekabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka danaun king bie ku. O Ginu, mekabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka danaun king bie ku. Ing 13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Atin metung a lalaking milaguan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at inawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukib king batu, a e pa bitasang megamit. Aldo Biyernes kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea. At ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus na ning batas. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepamiburisan ding keyang kakaluguran at talatuki. Ing keyang mal a bangke, kitkut de mu king metung a inandam a kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau, malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, angga na king sakdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan, balamu wari, ya na ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan na ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at kayalang palad ning kekaming bie. Mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilaw kung lua ku king keka, tangisan ke ing anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku kabang ining bie ku bie ya. King kutkutan de la raya, katawan ning mengamusta. Karing pusu tang marimla, karin sa manatili ya. O Ginung mengamusta ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginung mengamusta ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing ka-14 a istasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan na. Kabang atsu la dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king danewanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana nitang lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mepaku king krus? Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la uling ikit ning Ikit deng makalisya na itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala. King busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie, ampong king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti, Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Ing Ginu depat nang dake na, ban kekami kabus kata. Ngeni naman atyu kekata, ganap ing katungkulan ta. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka lalaun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka lalaun king bie ku. Umapat dangut pibulayan, ing lasan at kamatayan. Ing Dios a mikatawan tau, panatusan na katamu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka lalaun king bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka lalaun king bie ku. Pamupus a panalangin. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sanang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, Mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami, mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miyatad king keyang lugud ampong kapayapan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirug. King paraiso kambe mu manatili ya sang lubus. Kasalanan ya ngeni pangulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasa ya't mete paulitan, ban king kasalanan ikabus kata. Linasa ya't mete paulitan, ban king kasalanan ikabus kata. Nung ngeni king sakit na mumusika, ligaya na da kayanan na aka, Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nung susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan, kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.